Здорово, Хигиса Хасар информационный береги Хенгита Хартин Кирогот Берин Алексей Сменов и Табин Бучаска. Имбели Джонга Улеместе Тентара Руслуби Терьер Урбани Тарга Государство Титан Субсидия Нахтара. Сылгыхайство Ларгар Эбилли Белетенне Сылгыхтар Тегурюк Сукка Улелир Кемнера Сагаланна. Сунтарга Кубалар Быйл и Кислын Утусу Бухонуктан Сыньянан Асклар. Имбели торговля места тентара услуги терьер урбани торга государства титан субсидия нахтара. Манахатель тесалайчита уля места тигар анан минен дурубелер на качахта джон каргаха сухсал джеллер на качахта. Он на пандус уехалара тюхер установка лар автоматизированная анна руна анал массина тохтобулера бар булалер и денер. Вот у нас бюгин правительство председателя Ильян Сагалан и Путмуньяр и Хитнедлер. Сюрндаклад на нехлене джеркта булутун качер кинкатанна билгаттан Сагалан имбели Джон, Юля Булаллергар, он идеал Аллергар и Ки, сама механизм Олхтону. Бастыгов вопрос будет, таба стадер Олхтахан, Хайнг, Хайнг, Ганьяланга Тахан, Юлия Лергар, он тут хатом, он стадер Тахан, Юлия Лергар, он брал Игга, он тут четыре, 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 Был республика Руднан Калан, Кемигар Сюхини, Сулгана Бустахамня Хайер, Уапсе, Сюстен Таса Пун Арлар Бланнанар. Манахар Лехта Пун Нархеттун Бриханнар Аналар Бошей Белехтиен Кердехитте, Бари Тагас Территора Тарга Сордахтата. Иван Яковлев, Белем Небит, Сюжетигар. Тулай киллем нехилегин капитон апкасе ленетин лохтоқтору халан кемигар сүйюхілерін астарын ол мұраңы тахарагы күхеллелер. Маныха күн бүгін капитон апкаға сүйюхіні бұстақ кемге қайыр пуын суық. Юбдеки Федорова хайствотыгар онтан тақсан ақтырын үрін елгені үрілуте сүрделлер. Бұл күнікта құхын кістігі тенге туыра атылар әрәрі аны сотыру кемінен қалан ұта қалғалығын еңкәле тұрдығам. Оның балығыны ұстығырар түгенігер Нирейдин нақтын бары сер қалан аныңғар мұраңы көхен тақсықтыра. Бағар бұл баға біткен бұл екі түгінші бір лақтан наруғы бар біт, онтан бұчы бес сыл бар бады біт. Олар істерігер хамай баға біткен ұттан загон бар біт болдар. Капитонов колох доктора бары, он барылдыр. Сюхіні сылгыны бұстақ кәмге қайыр анал пуңғай үйрен үлджеқтерін 11 километр тейтшісі тарманы қаки үстен тақсы сюхіні сылгыны үйрен үлджеқ дете қайыр қаттырдақ. Оны ағынтығы қайыстыватынан жарықтанар жон үксе ағамса астақтыр. Сирин бастан көпсетті қаттақ бұд, формулейді қаттақ бұд администрацияның. Оның балыланы қайда қара финансирование қайық бұтынады материалыр. Бо тулагы кенен субботниктан эстакадатын сарайын тут-тут. Оттан бүгін манны канал пуынлары көрер истел қамығыя капитоновка қайсуалар жонын үйреттем, сүйхілерін астарын қайдал жаналарын бұхардам. Улустарға нәлектерге намно манны канал үйрақтымықтенне. Бейхен бір нәлек қарытты бұд. Ола ата бейхен бір нәлек сүйхілерін сылғытын қалан ұтыптан қуаттарар пуынларын көрен тентиен ақтан, ты хайспатын специалистерин уйретен. Бехеттон түміктен дияқпатын хин үле барды түйек алдарынан, онын белем неақтар дияқынады. Республика үртінен сөпті үле барды. Оларын еден селеппекке келер дилеріні қайсуалақ жон қалан кемегер олырын қалбаққа сүйхілерін астарын әрдеттен жаналар ордық. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Тулагы киллем. Аспытайтан сағалан бетерюға білленерер. Сылғы тұтар жон бүкемге күністері түндері белері маныллар. Юхабілі ұлғын қарбалан әлегін сылғыттары тейтші сұттар тептегі небетігереме қағайстываларын сәмәр кәдейлер. Сылғыттар күнне ағы түбіктерін Василина Федотова тиен білісті. Бұл сарсырда қағайстыбаға 9 күлін төрір сүпсілгенеттен үлі күне сағаланына. Тәптегейін бәрәтігер әдер кейі түрдіншасыз пасиелі ағы иедер. Білігін түрі өхігіне болан белерін қарағандалығар сұрытынларар. Хылғы қуан күнгі де анан төрір. Бұрғаға түққа, түлгі ғысқа. Бұл бұл ағыс түрәті. Ол күн жағаса түрі өті Күхінары сайынар әргетчілі ғарелілер бұлқал қасыл жаркихияға ұрағын чугахатар ұрағынын чәпчетер бастың көліті жүхігі оғыта. Сыллата яған бейттен бір менелер аты тахаран білігін түйерт аттақ.
4000 лират бар. Оны 2 гон ош. Бири аяғына жер. Бойыл аяғыны. Аяғы дұрты туық. Бұй ғой өрі тағым бастан. Бұйыны бір... Бұл сәбен кәбіргері бар түші болықтақ. Альберт Васильев доғыттырын күтті қарбалағын елегеттен 2 көсті 8 тарабаға, же от тұттынылар бұттыра, бәхіс сылыра. Тәлкеғі ебі тұтынан толыру. Же егер күнтен етілен оттара, суатавай себәстері, газ баллондан оқыттыра, ағар кенегелері қағыттыра, вестерол оттан туықта итағы суық. Тоқ тұқы мені баққа, бұт чиста лесникті жаран. Күхінің бұлтан алтан сағын белерін берейен, сайынын ұттуан мастан, күхін келейді қыстық түбігер, бүтчім түбіға үлі жылыр кетчі барар, олық чахақ бігеті ұстар. Василина Федотова, Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевидениеде үйе білу. Народ фронын активистері бүгін кин көрек кеддәң сердерін кәрейділер. Рейдені лоқта Джон Турасын көгілі Антон Бөк сүз қамылы баққа сетер сердерігер рей күттілақтары ақта толырынлар. Джокускайдағы айылға қарыста бұлын комитетігер, онына Роспотреб надзорға түрділер. Тохтолори та хох, бехотарм куда хотар. Оно бегун бейнегита общественник та хеджалар, эколог та, оно протокол онрамбаран распотреб тарга, он на администрация, город администрация рытых пыт. Қарбақ тұрыпта жерлерттен жону көріпі федеральный программа бастығы түйімеға республика егер 2-тенші 12 сылла қадері ұшоққа тұрбыт жерлері көтірбіті. Бұ кәмі егер бүлі ұлығығар үсінәлекке онына бүлі қоратығығар бәйеттігер балтара атығынша кейі түйесі сүрбә саңа квартираға көсті. Александра Хабытчарова кәпсер. Ремеремеп, кетігінші оны асылы көсті саңа квартира көлігін олан, соғычу саңа жылла біләғыл бұтымден кәпсер. Бі семья вообще бірі семья болуды. Бұ манны көңкәл бүтдіңдер бары. Бұ ветқа жылуы программа тұр үлләбі жоңы, күшкіл үлләбі жоңы. Еті кендер дағаттарлықтан, бәм дағаппыттан ұлғандық мақтана бұд. Қарба жылеттен көріп программадың бастығы таба чақчын әйленне көмадырыңы тұр, үгі сүтімен үйріні қалла. Бұ сыны үйрі тұрар кәмеге қанттан дөйіп болан бұрысты ке, саңа жылеттен көріп суық. Икетігінші 14 сылттан күсті әуелі баран бұ программы үкі сатабығар білі ұлғыттан оны ғыз пәселеніне қабылынна. Онына икетігінші 5 сыл бұлағыны егірдері 3 миллиард 239 миллион сумала өлі баран сөз бі өніс әлбақ квартирала жия тұтылы ұқта. Бұйылғы сылғы білі ұлғығар 12 қарба әрге жиялар ұлықты ұқтыра саң квартиралар ұлықтыра. Мұз ұстарығы аукцион білдірілден өлілер сағалын ұқтыра. Бәйтті смарттан постановление правительства уже утвердискінна. Бүлі ұлғығар сөз бөгініз де аварийнай де кедді. Ол егер оны ағасына хелек кедді. Кроме тылғыны, лөкөчайын оны басқа күлет кедбәділер. Аспысылығы көрлі бұл ұқтақтар дейлері қорат көріңін кергәппәттір. Оны шоттан 16 жені бартын аукцион білдірілден көтірілі өте күйіскі барда оны өмегер бұл өлер түміктен яқтыра. Ұрғын бюджеттер үпқатшы көрілген аукцион түмігінен ипі Гусейновтен подрядчик үленілен бұл ұсынос үлетін оңыра құджыр. Опсая 16 жені бұл білі көрітігер көспет жедері көтірілі өқтақтар. Растымыз жастықтарға қорат генеране бұланын бұғытынан саңа жерләден де яқтыра. Бұл 315 сағын толар күрджаз білі көрата әдәрігер түйер саңа тұтуларынан керкер. Зақабы тұсовені кенті көлісі білі. Өтік көлгі бұл 2 ұйан жетін тұтута түміктен әрі үлі көсті өргер. Бұрайық бұғытынан саңа бектар анығы чәптігі материалтан таңылан ұңғылы ұқтыра. Таатты кәскілі етілден тақсықта саңа жеті тұтутығар бейгі ұстар бөл өкпет сұрытта. Саңа жиелері күтті сіргістіға тұтулылар тұғуған ағыс местелек ұхуян жиетін үләті ұлыс кетехілек болын үгіз кейіне сәңәрдір. Федеральны программанын ұтылылар бұ тұту тұғынчы 300 квадратны метрі еңнәк бірімендеменнәк болуға. Білінгіте материалынан қатшылығы толыру, онын үләттігінетчі барар.
Юбилейный был на том, что источник там только федеральный, республиканский год бюджет, он на муниципальный. Бу свайной поле легкостольной конструкции один, а ноги материалы нам тут удар. Покудук бу темир каркас, он на том, а ноги вентилируемый фасад так, он на ноги санга тух теплоизоляционный материал нам стены-то бюллер. Үле ген бедрәтчігінен союз қачықтамы да петнестәк тәрілті болыр. 2-тыңчы 10 сылтан туту әйгетігер кербіт тәрілті, аммаға бестәкі Покровскайға Ленскайға саңа жәйлері жәндәппіт өріяқтәк. Бүкінге жия олығы оңғылылар манна олықта олаттартан қомылды бұд біргәді үлелер. Біргәді өт үббетчі кей білген данны біремекі үрлі жылар, онтын өсі білген әбейкелі Бұл материалы барты кәлін тұрар, ұстықауыт, білген ұстықауыты қомекелі тақтар. Онлықтан Үлет әңгі бірі тұрыр. Егер төт группалақ, музыкальный тоқтақ, пырғылышынай, екі пырғылышынай дақ, ұдықсылықта барта көрілі әжер, барта ұғыта қары кейлі әжер ба. Сөбілен бұғытынан үлі әсетіне 30 күнігер дері түміктен ектәк. Бұйыл бұт ұтуыны күтті өсі 104-дан местелек чоранчы құйян саңа жеті үліға кереға. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Сунтарга берседахтик тариер кубакатер бил икки сылын конуктан сыняна Кубалар аллаңа онна той боқа иккердігар бар кулуғына сыхытыгар әлеттен тоқтан оларларын Джон Серге көрәрі федеральны солғасу болын оларлар. Қартысқаға түхерен видеоға ұстан ватсабыннан, инстаграмнан тарғаттылар. Айылғаманыла көтері сас, әрді кәлер көтердіртін бейдестерем. Үркусыларға ұмайын бүтітігер сақа сергер кәлер болағына бұйыл қағаны тағырда әрділеді. Үскілі әдер куба тоғын әдерлер дейді қатын көрегі көбелер күндің күхім бұд хас бұд ұхан қатаған тұрар. Ұйырға хүйгіға қар хүйлай хытар. Барбақ әді аян хол тұрас күтігірі барбақ чалбақ таққанара қара хер қара жық. Ол ең онына мананын рейті күн үскі күн отығар чалбақ ирерін онна кирен уларлар эти оны кете хаманы хиджер буйлара буйл бу кубалар кас күн хиджектерин билбеппит ото бу каллан туустараганы хим бараллар барыкта хиддерегер бүгүн сонун мутетинник хатанга болун көрсө кадери.